Arkadaşlar korkunç sesler oluyor bu evde. Çok korkuyorum. Arkadaşlar duydunuz mu? Tuhaf tuhaf sesler çıkıyor evlerden. Çok korkuyorum. Her yere baktım, hiç kimse yok. Evde hiç kimse yok. Bir tek misafirler var. Misafirlerde yani büyük çocuklar. Bir tane çocuk da var. Bu ses ne ya? Ses ne? Arkadaşlar aslında o korkunç ses efekti böyle yapılıyordu. Ver bir dakika onu. Ben yapayım. Evet arkadaşlar, böyle bir taçımız vardı bizim. Böyle. Yere atıyoruz, öyle ses çıkartıyor. İstediğin yere atabilirsin arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Bak bu da. Arkadaşlar. Dur bir dakika, bir onları bir göstereyim. Arkadaşlar bakın, şöyle bir taç olması gerekiyor. Şunu şöyle atıyoruz. Ses çıkartıyor arkadaşlar. İstediğiniz hızla Atabilirsiniz. her yere gidiyor farkındaysanız. Çok küçük yerden de bıraksanız. Bakalım arkadaşlar, merdivenlerden deneyeceğiz bakalım. Merdivenler tam şurada da. Evet arkadaşlar, ben yukarıdan yuvarlayayım. Sen orada koy. Ben bunu böyle koyuyorum. Dur, ya da şunu şöyle koyalım mı? Evet. Şimdi dur bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi size şöyle merdivenlerden aşağı. Aşağı indi, evet. Evet. Bu sefer en yukarıdan deneyelim. Yukarıya at. Tamam, bir sefer ben atayım mı? Ama en yukarıdan da atacağım. Ha. Yukarıdan böyle. Tamam, ben buradan atayım. Arkadaşlar tam şurada. Sen aşağı kadar gitmedi. Arkadaşlar bir daha bakalım. Benim sıra bende. At. Ya öyle mi atlayayım? Normal var. Ver. Ya buraya. Ya buraya at. At diyoruz. Kim ister? Kim ister? Durun bir dakika, dur. Çekilin oradan. Bakın fırlatacağım. Bomba. Çekil. Bomba fırlatacağım. Çekilin. Hiçbir şey olmadı.